Ka National People Party mau kerwat blok komiti dangshen kala penlong ki jenglang mau kerwat Dorbar Hall bat kala menjur lang ya kekerting jong MDC iba karena sok syang kum kertong ke NPP na mau kerwat constituency na kebentak election KHEDC Mensawan. Presiden ke NPP mau kerwat blok uba pi nong siat ulaong ba ke NPP ham mau kerwat kala pendap ya laki kamram bat kan sepak ye ki kai pot syah ke district bat central body. Dia sebenarnya jadi hak yang melaporkan konstitusi yang naga parti NPP yang melaporkan blok ini. Naga jenis sore kita suruh tupi pinong kesan. Kalau kita nanti itu extended executive committee mereka bah kalau itu ke Rai joki pada malah dulu malah kita malah boleh malah dicatat pada next kan kalau kasur nanti jauh pada urusan ini konstitusi berkuih